Вӑрнар районӗнчи Нурӑс салинче Юрий Егоров паллӑ тренера асӑнса йӑлана кӗнӗ ӑмӑртусем иртрӗҫ. Ҫӑмӑл атлетикӑна юратакансем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут тупӑшрӗҫ. Юрий Егоров Вӑрнар районӗнчи Хирпуҫӗнче ҫуралса ӳснӗ, Волгоградри физкультура институтне пӗтернӗ. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче тренерта тӑрӑшнӑ. Нумай атлета пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Вӑл шутра 26-мӗш Олимп вӑййисенче мӑшӑрӗ Валентина Егорова марафон чупса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Хӑй те вӑл 1999 ҫулта ветерансем хушшинче 10 000 метрлӑ дистанцире Раҫҫей чемпионӗ пулнӑ. Пултаруллӑ тренерӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр виҫӗ ҫул каялла татӑлнӑ. Ентешӗсем ӑста спортсмена манмаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш хут ӑна асӑнса кросс чупса мала тухассишӗн ӑмӑрту йӗркелерӗҫ. Пухӑннисене район администрацийӗнче ӗҫлекенсем, вырӑнти пуҫлӑхсем тата Юрий Егоровӑн тӑванӗсем саламларӗҫ. Мала тухассишӗн районти шкулсемпе ытти вӗренӳ учрежденисен, ҫавӑн пекех ӗҫ коллективӗсен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Пӗрисем хутшӑнни те паха терӗҫ пулсан, теприсем пӗтӗм вӑйран ҫӗнтерме талпӑнчӗҫ, ӳксен те тӑрса малалла чупрӗҫ. Вӗренекенсем 500 метртан пуҫласа виҫӗ ҫухрӑм таран, ветерансем 500 тата 1000 метр парӑнтарчӗҫ. Паллах, уйрӑмах шкул ачи йышлӑ пулчӗ. Вӗсемшӗн пӗчӗк ҫӗнтерӳ те пысӑк хавхалану. Эпӗ Аҫӑмҫырма шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Вӑл манӑн виҫҫӗмӗш кубок. Малалла та эпӗ тӑрӑшатӑп. Ӑмӑрту хуҫисем те тӗрлӗ ӳсӗм ушкӑнӗнче палӑрчӗҫ. Нурӑс шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренекен Катя Судова икӗ ҫухрӑмлӑ дистанцире ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Паянхи кун питӗ чыс кун. Паян Юрий Михайлович ячӗпе эпир ҫӑмӑл атлет конкурсне ирттертӗмӗр. Эпӗ вара тӑхӑрӑн ҫулхи ушри хӗрачасемпе чупрӑм. Ҫакӑ дистанцинче эпир икӗ ҫухрӑм чупса пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Мана валли ҫак питӗ, питӗ пысӑк чыс, малалла та спортпа туслӑ пурӑнма тӑрӑшатӑп. Ҫитӗннисен йышӗнче вара Марина Федоровӑпа Эльвира Чугуновӑна палӑртмалла. Пӗтӗмӗшле кашни дистанцире ҫивӗч кӗрешӳ пулчӗ. Юрий Егоров ҫакна курнӑ пулсан, паллах, мухтаннӑ пулӗччӗ терӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Вӗсем турнира хутшӑннисене пурне те ӑнӑҫу сунчӗҫ. Уйрӑмах палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Юрий Васильев.